Legendaris. Ya, Jero Mangku. Legendaris. Legendaris. Da nyén milu, nyén milu tuun, nyén nakoné legendaris buat tuun uli panggung. Orang. Sorry ya, sorry ya. Wah, kéto majalan. Oké. Iya. Macan nih. Apa keneh lu, Bro? Eh, sing benyah. Boleh. Kamu memang penonton ulung. Wih. Saya nak betara kan dedun kayak penonton, dedun. Dedun uling beten punya. Tapi nggih, suksma. Niki luar biasa. Wih, pinamonto ngintip tuh. Niki luar biasa. Karya duéné pokokné jeg parkir kéweh, tiangin parkir di Krisna Oleh-Oleh. Niki kan nebak. Wih, lapangan penuh, jalan penuh, padahal liu nak mudik, bak, Mas. Niki bak kenapa? Karena niki ciri bakti semeton sareng sami ring linggih Ida Betara, astungkara yadnya sida margi antar labda karya sidaning don. Duh, menék benah ija ulas. Wong iraga ngigelang bojog ini ditu lho. Nggih, ané nika ampunang munggah malih nggih. Duh, beranda kari kinten istirahat. Waduh, né betén. Cara isolasi, Ibu. Ibu tuh misi pengandang kita percis cara nama isolasi, Bu. Tapi sing ngéngkén, Bu, yang penting seger, yang penting sehat sareng sami nggih. Kamu pilih jangkar apa praroro? Praroro langsung. Siapapun presidennya, nyén ja presidennya, yang penting iraga di Bali tetap nyidang pakedék pakenyung sareng sami, yadnya sida antar, karya sida margi luar biasa, wau penganyar sampun puput. Mangkin ajak sami sareng sami meliang-liang. Dini kan ada bangké gelati. Tegen di paling, "Stop, stop, stop." Nyén masaut bangké. Artinya sadar, né madan Calonarang paling sehat, bangkéné hidup. Di nongosnya kan bangkéné melaib, yén dini jeg luung ngoyong. Bin jangan beten kesek-kesek, ada bangké makesek. Kéngkén, genit. Né, niki dia temené, mesti ngundang dan nak lokalan gitu. Ini liak lokal, cuman di Krisna mungkin tamu interlokal, dipikir ini lokal. Begitu mesti ngundang sing nak gaé cening mesti sing undang-undang. Mana né mati kéngkén, gedé kok, gedé né mati. Yén tadi undangan liak lokal lah sih masih bener. Karena iraga napi, né besukseman iragané siri bakti. Yén orang sing bakti, nyén duka bener kita. Bungkus di paling jero kado. Jero hadiah Valentine. Tegen ajak nenem begitu bin jang bedél. Ya dong, maju, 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 maju. Cara nyemak termos. Iraga membayangkan sebenarnya yén sing ikhlas tu duka sing bener. Tapi inilah sebuah nilai seni yang ada di Blangsinga, astungkara semeton titiang sareng sami kena rahayu, dumadak dumadik, ujung nyidang pakedék pakenyung, yang baru mencelep bingung, Calonarang niki tiga layar lebar. Di lapangan, di jaba, milah, moné pemedeke. Penonton Calonarang spektakuler, penggemar Calonarang luar biasa. Makanya dini raga nyinayang kéngkén raga tetep eksis dan ajeg dengan seni budaya Bali. Nah, ngomongan di Bali nak kéweh. Yén orang gumi Baliné tenget, nak saja tenget. Yén orang gumi Baliné antik, nak antik. Apa ngawinang tenget? Apa ngawinang tenget? Rangda kan nyidang main nak lain. Rangda di pura, yang lah rangda jak barong. Ai saat Calonarang jumah, kecelepang di gedong, buku simpen. Apa kadén masalah né saling delik jak kedua. Barong jak rangda né. Rangda delik, barong delik, apa masalah waké jak dua kan? Sing saut-saut. Artinya apa? Itu anggon cerminan, ya biar saling delik ajak kedua tetep akur. Iraga ngajak dadi nyama Bali, mara sledét bedik bo emosi, apa mawinan karena kita tidak bisa menguasai yang madan ego iraga di Bali. Né ané nyandang jaga mangkin, ego iraga di Bali, dengan Bali, pak tetep raga nyidang jaga, gumanti adat, budaya, seni dan tradisi tetep eksis di Bali. Nah, wayah né. Makanya orang tiang niki iraga tiang kok mara berpikir, bo, Calonarang, Calonarang. Kok 4 malam Calonarang? Tanya di Mengwi, mangkin niki, bénjang di Mengwi. Bin telun jumah, nyanan semengan das lemahi jumah. Calonarang jak kurenan kan. Saksana, gitu kurenan, buka celana. Lumaris, puisis. Nak kéweh, ban yén kurenan sing beneh ban ngajiang. Ih, cak pucuk umur. Jadi laguné anak orang ke sidang. Yén beleh bertekan, kurenan yang itu orang. Yén masalah berpakaian sing ada ngalang, yén masalah body, wah, sing ada lawan. Lah produksi lemak jadi ini si lemak. Ini lemak, ini lemak. Yén itu mau jalan. Puk, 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 mau jalan. Paping ngepasang bisa batu sikat sabrak. Tapi yén masalah pakaian sedang ngalang. Songkét ini 300. Baju di samas. Sandal di samas. Bunga bisa setengah juta. Beli canang ngetawa. Generasi jani to. Yén sing pikir-pikir bes anggon mayadnya to. Yén né jani sing iraga apik kén ané madan agama, nyén bin ngajiang Sang Hyang Agama, maka mangkin lan sareng-sareng yadnya sampun mamargi, sareng sami subakti, yén dados nunas titiang bénjang pungkur, yén wénten pamargi sakadi sapuniki, pangonyo ajak nunas ica ring Ida Betara, sami bukan hanya menonton, tetapi bareng-bareng ngrasi tiang yadnya, muga luwih pisan. Ini ngelah nyamuk. Tumben cang kebus gini. Wis saking seka gong tulang kidung. Tulang Iki? Hah? Ada masalah apa? Nah, gong kencang mobil ya. Pel, pel, pel. Cik alih, Pak. Ih, yang ngajak ada sopir nih. Dia ada di sopir besi. Nah, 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 kamu, kamu. Pel, dari mana? Ada napa munyi misi ca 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 cara alu? Nah, nah, nah. Coba jumulé mene. Ca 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 ca. Kena stroke nih. Ca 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 ca. Ca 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 ca, nanti sekali kamu ya. Oh. Aduh. Ingat-ingat dong ibuku. Pulang kidung. Wéh, wéh, wéh. Alon-alon, pang ten kantos benyah nika. Sing luar biasa. Sebenarnya nak bo, apa namanya, bo linggah nih. Kemedek. Ini nih. Ih, bo, bo. Nih, anggo. Nih, oh, dia luung nih. Cik, cik. Oh, banyak. Cik, cik. Oh, luung. Cik, cik. Cik, cik. Ada anak cicing nih, Bang. Mik limo angkat, bintik, mik limo. Mik limo angkat. Aduh. Cek, cek, cek. Bin, nih, bin. Nih, paling keras. Cik, cik, bo. Cik, cik, atuh. Jani baru bo bener nih. Angkala luar biasa, akhirnya maan ben ngatur ayah dini di Pura Museng. Blangsinga, coy. Wah. Air terjun. Mula uli tuni da ci takona. Inggih. Kompél uli pesu di bungut uwug to. Nak kangen awak iki. Kangen ya. Dini ada Sukrisna. To ditu. Ci jelema paling sing. Krisna oleh-oleh. Krisna. Pura titiang anggo puri, anggo griya seni tedun. Nggih. Tedun titiang sugra nggih tune. Tiang ngadeg tu melinggih di beten ampura. Sampun nyén banget titiang nggih. Ledang tu. Ci ngremek bungut ci. Anggo puri lah butuh. Anggo puri. Kadé ci gumin ci, dia anggo puri tedun kéné melinggih di beten. Cang. Tawang ci. Cang di puri dekat. Puri jauh. Puri Raharja. Da acung bo di lemo pelajen masih di ci ngoté gumi blang singa né. Cang betaran cang mesemeton ya. Tawang macam dia cuma semeton lemo. Yé, betara di Merajan Agung Puri Blahbatuh. Inggih. Mesemeton ya betaran cang di. Kéngkén carané mesemeton? Pidan ugan makarya Merajan ugan makarya Meru to. Oh. Kak cang milu ngayah di puri. Bodoh gitu. Nu muka mesisa kayu aba mulih ngaé sanggah. Kemetukelan betara. Desing bud. Sanggah ci sisa deh yan. Lupa lenga pelajen maci gumi Blahbatuh né blang singa né. Dawa ke maci ngomong. Dini wilayah Déwa Ratu sukses né orang-orang wikan né. Mara nak nengil kéné kadé ci nak blok né. Nak wikan né coy. Pelajen maci tentang blang singa. Apa arti blang singa? Blang singa terdiri dua suku kata. Blang dan singa. Tuh bodoh cang takon nah. Nak napi artos nika tuh? Do awak dini ci metakon yang mula ci tanggel-tanggel maci ke puri. Dini ci tanggel metakon minyak. Sing cangé. Aja tanggel bareng ngomong. Itu maksud saya. Ya dini blang singa. Blang singa. Ya kemu aroma pisang. Apa? Bon biu. Ah. Bon biu. Sutodong ngelot jidik ada di balgong. Apa? Bende. Ye, banda. Ngelot aja windik. Mara ada prémbon tu. Apa? Pindo. Pindo. Pindo pun raga sing alih. Sajan. Banyak ni mau pragat padahal kene yang pragat kan belajar iki sila kodong mas kan ngigal sampai ngigal lu kan tapi di TV ya. Balik YouTube keluarga. Bang, iya. Bang, bang. Iya, tengah aja nak gumin ya ada bali-bali bro dalam ya mai ci. Oh, cerugane di Klungkung hujanan. Makanya dini luar biasa né kéné yadnya Mang Mi ngabiar. Ternyata dini cang mara nawang kadén cang balé pamios né, balé sound system ternyata. Tadi balé sound system? Misi salon dulu. Né nangoné jadi Bang Idang aja nu tongos Calonarang, dija cing tongos kéné yadnya gedé apa ngeranang? Persatuan masyarakat ané ada di Blangsinga luar biasa. Pura apa né? Ini ada pura Musen. Apa artinya? Musen sing nawang sastra ci. Yén sing ci nawang bener men ci metakon. Apa artinya? Nah, tuh bocah sing nawang nama sing sebenarnya. Apa ini Musen? Ya ada oké komplain tuh tuh. Musen. Mus. Musno. Tukang dudut cedel ya. Mus, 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 air. Air. Makanya ya ngomongang pura mus. Iya ngomong air, ngomong batur. Batur, ngomongang mus, mas. Batur, agak wisesan dini Betara liun bo barong macan, barong bangkung. Tuh ciri khas tuh. Berarti jumah cangé batur tuh. Iya. Di tebo liu kubo celeng ini. Bangkung gitu. Oh, sing nawang ci. Anggala pelajen bajine karya gedé ini. Tuh buktiné nam karya gedé tuh dengan ci ibu-ibu konyang nganggo set. Cuma, cuma biar karya jené meset sirah. Dia meset karya gedé kan nama bepekir. Cuma ya tetep meset. Tadi gitu. Buruh. Tadi buruh enggak? Buruh punya keluarga jang cuma stres mikirin ngayah atau semengan ngayah, sengai ngayah. Sing gitu nama yadnya udah harus ikhlas. Padahal cang cara mara urine cang main cang bingung. Bingung. Ini di Pindo cang kadén cang lihat pura dalam, oh dalam ternyata ada nak mentabrak ang. Lewat si bang sampai pura dalam dah jalan itu. Isang japan dua kali mentabrak. Tadi ya. Pindo orang ci mentabrak. Bumi dan Pindo. Pindo. Pindo, Pindo. Pindo. Iya, beh kedé pada sih munyi patuh masih. Pindo itu udah jatuh sampai banyak nih baru tuh. Itu ramé isang japan. Pak, nang udah niki ramé Pak gitu. Bang dia ramé niki Pak niki kecelakaan Gus Bang yang liwat Pak. Nah, mau ini dia. Ada ya. Kecelakaan tuh. Mani-mani biasane nak lolo nak agak ketelitian ya. Sing kedeblur, kedeblur. Kedeblur, ah. Tumben jani kosakata kedeblur. Ci kemo boji dong. Kecelakaan. Kecelakaan. Oh. Kecelakaan. Gitu. Oh, bukan kecelakaan. Cit. Engken. Ini orang pesu nih, Mas. Cang nawang sih. Macam yang itu saja. Sudah saya. Begitu? Sehingga. Ci apa lagi ci pesu? Ya, ci apa satu lagi yang dua? Ica dong ngomong tentang ini kecelakaan. Ica. Ditu di Bino. Iya, tabrakan. Au. Oh. Ya, oh, itu maksudnya. Iya, iya, cina. Nyaman, ci tabrakan, Mas, eh. Iya. Di dunia. Sekan? Iya, tabrakan, jadi kesadarannya hilang. Masa? Itu lah gue. Iya. Kita mulai. Ketabrakan ugané minum, makanya hati-hati ya, ida dané sareng sami yén minum, negak, ada di jalan nih minum sambil di jalan, sambil minum gini, minum es, mau keber plastik tekep mau anu. Sing jadi bingung, nyaman sih di rumah sakit Klungkung. Serius? Serius, gak ada pendarahan di otak, nunas doa semeton sareng sami, mugi nyaman di tiang tunek cerling, cepet pulih lagi seperti sedia kala. Pidan dah, Bra? Wan kejadiannya. Ci uli Gianyar sing nawang, cang di Tabanan nawang. Nah, kenapa bisa sing nawang? Karena tempel sing nawang. Tuh, gitu, tuh. Aduh, kéné licin di jalan, set. Weh, ada licin apa maksudnya? Belik. Apa, eh? Jalan, eh. Bisa belik jalan. Memang apa masalah jalan bisa belik? Bungut. Kan bisa oli, uyak. Oh, karena ada oli? Ah, kalau belik. Ini belik jalan apa oli, ya? Oli, ya. Yang jalan orang kayak sa. Oli, ngap sih mau kéngkén ini. Cang bo ngemang informasi, belik benci. Cang, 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 cang. Cara apa, Ben? Ci nying urip pesu. Sing mana? Ini liu, di cang apa orang sih? Lu satuan gitu. Debat apa satuan jurusan tu? Orang gumi di Bino. Kéngkén dong. Bino, ini Bino, Bano, Bon Bio. Bon Bio, Blang Singau. Blahbatuh. Blahbatuh. Blahbatuh, Batasung Angin, Blegau. Blegau. Lantas gitu. Bono. Bono. Saya bertiga. Apa? Kutri. Weh, pusing ya, Dor. Dor, udah ada anak sih. Coba, Bi. Iya, ngajar itu tidak pernah pelan-pelan. Apa? Buruan ada anak. Dia ngajarnya kuburan tengah. Apa? Semua bau. Yén Blahbatuh cing lodan nongos makanan. Apa? Piring. Piring. Oh, di piring beli sate kambang gitu. Begede aja. Apa bisa? Piring menang kelod begitu, kemenang kamu mana bertarung. Apa? Perang satu. Ya. Begitu ngangin, ngangin ada. Ngeladin, ngeladin dia. Iya. Buah-buahan. Apa dah? Sabu. Sabau itu ada sabu. Oh, ngangin ben. Mambuh. Ini mambuh. Ramas. Ngangin ben. Apa? Bolong, Bang. Apa dah? Medahan. Bolong, medahan. Jo, jo, jo. Benar, Bo. Apa dah bedahan barangnya? Ini medahan. Jo. Yén jumah di gulingan ja Tabanan, kija ke medahan satu nih. Oh, gitu. Medahan. Kija nembus nih. Iya, nembus. Angin iya, gitu. Iya, sing awan keluar dah. Hah? Bypass di rumah Mentero. Bener ya, Kak? Tahu bypass. Betén bungut ci kecuh ja dadong ja. Kan? Betén bungut ci kecuh ja dadong ja. Besesap ceng nak muda dong. Itu mesti cek gue. Udah dadong ja sesap dia. Ajin mau etika udah dadong ja sesap dia. Mungkin. Malu aja orang nyesap. Lu, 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 lu. Mungkin. Nah, cium-cium dia. Sekelas dadong selera aja. Ngomong, cie. Inggih. Kelih cicak ci dua nang udah papaan. Bos dadong cicak ngerti ci naik. Jawa ada puas ngindah mapak. Nih, coba papa puas ya. Sing ini masalah ci, sing ngerti ci. Tapi ada papaan pas. Papa nasi misi puas dadong ci. Oh, yang itu percaya. Cang bukan cenik gitu. Nih. Yang ci aja papa nasi. Mémén cang kan magaé. Oh. Bapan cangé magaé, begitu dadongé ngempu. Benar. Babangin sing ngam nasi, mé, gitu mémén cangé. Nah, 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 lo magaé ba malu mau. Gitu. Mau dadong tak mau. Ah, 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 am, nam, nam. Aduh, dadong jangan diisi kacang. Ya, udah, Mbak, kacang lah cenik. Sing ada kacang nih, kata cuma kalau cang gigit dadongé. Nah, resam dadong dia. Amat ya goyang. Mau bangga. Nah, kalau besar aja. Hei, kalau mati. Nah, nah. Lah, weh, weh. Anggo puri nonton. Kira di tiang ratu. Ngerti. Wénten. Aduh, cang. Wénten ampun tiang 2 tahun ten tangkil nggih. Ten nggih, pun calon. Eh, ulah, ulah, eh. Kéngkén, bin mani ja nangkil, kéngkén. Ngigel. Ini kéngkén, yuk lagi nangkil lah. Mungkin nangkil udah aja ngigel, igel maju ngelu. Maju ngigel. Bau. Nah, coba. Bau. Kesingat. Né, né seka gong tulang kidung. Apa? Tulang kidung. Nah. Terdiri gabungan dari Pino, Blahbatuh, Bono, Tuyang. Nah. Wah, nah malu. Jero Mangku cang nyarengan sih. Legendaris. Ya, Jero Mangku. Legendaris. Legendaris. Da nyén milu, nyén milu tuun, nyén naon koné legendaris buat tuun uli panggung. Hei, galang, boy. Nah, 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 nah. Jero Mangku, kena Jero Mangku. Eh, tak sempeng Jero Mangku. Kéné Jero Mangku, té mana nepuk ci, can nepuk betara sing bengong. Nah, itu teman seangkatan dulu waktu meraih cita-cita menjadi bagaimana selanjutnya untuk meneruskannya. Oh, iya, petang aja. Kena ci ngomong apa sebenarnya? Pokoknya cang sekena sebenarnya. Énggal, nah. Bedalem ibu-ibu di beten kéné né. Éngkén. Meseksek ditu tuh tinggal aja nih, paling lingsir ditu mungkul. Mediolas ya, nyén yo ané wénten di betén pamios né, sampun san ngentut nggih. Jadi gitu. Ya dong ngentut pesu kéweh. Mekulek-kulek. Jak perhatian sih kayak begitu satu hari. Saya tinggal, boy. Nah, nah, nah. Semeton. Ih, gambar. Jadi mik-mik. Tulang kidung. Eh, gambar, boy. Cecalari. Sing pada bocet. Calon ati. Cecalon nyanyi. Oh, baru, baru. Cit, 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 gitu nih. Cit, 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 gitu, Pak. Ah, po. Ini mati. Nah, kawetan semeton sareng sami tulang lindung. Oh, kan. Kepak, dut, dut, Eh, bungut bo baru. Lah, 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 lah. Aneh, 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 aneh. Eh, luar, Cing. Yo, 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 baru, baru, gede, Cing. Alus sekian ngedek. Nyanyi, ya. Biasa gini, nyanyi, nyanyi, gitu. Baru dah. Baru, ya. Oripuan mangga. Nah, nah, ngau mana dalamnya daripada uyang-uyang. Ayo, nelen, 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 oh, kenapa jangan apa tulang kering dari ini suut, suut tulang kidung. Nah, nah, gedé, gedé, senggen. Tapi kau Angku gedéng aku. Tang, aduh, tang. Oh, begamelan. Yang di sini. Isi sing apal. Sekan baju po, beleh ke, Cing? Nah, nah. Nah, undang ya, Pak. Undang, sukses. Padahal ci calungnya dua, besik ada benar. Sing biar ya sing ada beneh, yang penting tongos ya beneh. Maksud ci ya? Di calung tongos. Mah kena si Ijan aja nyanyi. Ijo janji di Krisna janji. Parkir itu, bro. Oh, tu parkir sih. Do truk bin. Si bojo bon solar truk. Sengir. Ijo ada solar sengir. Itu menurut cang di belus nih truk lah solar nih menurut cang sengir. Mungkin ibu-ibu itu ngelih tongos. Oh. Cang di mobil deh pula sing notek ini intip cang ke besi. Bapak nih paling gitu. Itu begitu kita cang di mobil ini. Yes. Kekayan gaya. Gaya, ada tahu lagi. Aja nih. Nah, sing kengken nang. mula kéto situasi. Apa nak sing énggén ki? Énggén. Makanya yén cang nebuk nak kéné demen cang nebuk nak mayadnya. Iya, nak mayadnya lah lén. Iya, nak mayadnya. Pang sing cara jumah kurenan cang mayadnya pragat mayek kan. Iya, iya. Mugi-mugi ibu-ibu dini pang ten cara kurenan tiangé. Énggén dah. Mayek ngéné. Apa masalah? Kurenan cang mayek cang mémén cang. Patut pada ya kurenan cang. Énggén. Kurenan cang mémén cang. Luh ci. Iya. Gaul siapa bungut sih, Bo? Iya. Mayek kan gara-gara ngenaning canang, ah. Iya. Praktis nak idup jani. Praktis énggén. Jo meli canang, ceper kan beli. Ceper coba meli, cang ceper. Iya meli. Di peken. Mahal. Meli dia meli. Di bengkel. Dia ke bengkel meli ceper. Jangan di buruan tuh melayani tinggi dan ceper murah. Itu di bengkel. Ceper. Eh, itu ceper ya. Ini nak bawa meli cang ceper. Iya, sing ngidang meli ceper, canang langsung beli pang sing uyut. Man. Jelas canang kurang kesek barak. Jelepang di kulkas. Mending, nah tiap hari ngatur canang. Nah, mikir ngaturang tuh, tuh langsung ngaturang. Mendingan. Angetin, Dik. Masa cingkir? Dia angkat dong. Iya, nani dingin-dingin, ngaturang yang tiap hari ngaturang pila pecaranya. Agak angetin, Dik. Semua gelem. Nih, pengatur canang pidan kan zaman Covid. Man. Urat cakap sing ngelah gaé. Ah. Tiap hari pengatur canang dadi. Dadi. Dadi nitya karma puja. Man. Artinya? Nitya karma puja artinya sehari-hari. Tiap hari. Man. Sing ada jalan luung dong. Ah. Ngidang tiap hari. Nih jani zaman jani nama lena. Ya, kan? Yén pidan nih lingsir cang inget. Man. Yén yo mayadnya nak kang wadi rain-rain nih kan. Oh, yén jumah ci nak ngayadnya di rain nih. Aw, ngatur canang nih pasti rain alih. Oh, yén jumah cang ngatur canang di pelinggih. Ini gimana maksudnya? Mau hujan di. Di rain nih. Yén di rain aturan bisa ulung canangnya. Di pelinggih aturan. Ini maksudnya kan? Jadi apa? Di rain nih. Eh, jadi apa? Di pelinggih. Oh, jumah cang pernah lain. Iya. Di kena nih. Ayo kena nih. Kena yang ngatur, kena yang sing gitu. Lu mau gelem masih mayadnya udah. Enggak. Ada canang masuk rerain nah. Oh. Tadi kenapa rerain ngatur canang pang man ngomolas lemengan. Man. Pang sing berat anggo mayadnya. Saja. Bin besik nih kengken. Kengken. Pang aman don makepitan, pang man bunga makepitan, anak panah aluh nginget rain ya zaman pidan aluh nginget rainan. Asal bo ngatur canang, mémé né inget bo panah matakon. Mé, rain apa jani? Jadi ngatur canang. Ya. Wéh, kajang klion jani. Jeneng nyi jamone nyi wak bajang. Sing manus-manus ban nyi ya. Nah. Itu apa panah né pidan? Saja, saja. Oh, pidan. Oh, jani tiap hari ngatur canang dadi cén jalan dadi. Dadi, ya. Yén kapah adané naimittika karma puja. Yén setiap hari? Yén tiap hari ada nitya karma puja. Apa krana pidan kapah nak mayadnya? Iya, pang aluh, pang sing berat. Makanya nak pidan nak mayadnya nak sing nyak agama angono ané madan alas sing berat. Man. Makanya gén engko né aluh-aluh. Oh. Ya jani cén dadi jalanan né masalahné sing ditu. Iya. Kurenan jani bomo gaé. Man. Dija magaé? Sibuk di pariwisata, sing ngidang ngatur canang, mémén ja bo reno, mé, mé ngatur canang nah, mé nah, masaut bo mémén ja. Nah, lho. Sing kéto, ya orang nah kalau nengké. Nggih. Nah, jangan ada orang. Becampur berpikir jani, perang dunia ketiga aja. Duh. Becampur né, bo merdo, mentemah wisyo. Saja. Langsung jeg pedih, kurenan jeg ke kamar. Ya. Jeg jemah piduk, gablek, bluah. Wah, benyah kan Tuh, piduk. Kurenan jeg. Yang kurenan zaman pedih, benyah piduk, ah. Cang 14 tahun makurenan, Oh? Hampir 15 tiban taén sing kurenan cang belakang pintu. Berarti bolos kurenan ci. Galak. Main kan? Nah, kok galak saja. Mana di sing ngeblek pintu? Nah, umah sing misi pintu. Korden ya. Sing sing letek otak. Sing otak, sing tawang sini. Weh, Sing kan? Si berarti sing kita mengatasi itu. Tadi gitu. Cang temperamen. Sing kan? Weh, kekep, kekep. Benceng aja bener. Sing kan? Itu yang kumpul aja. Sing ngeblek pintu yo. Oh? Ke kamar apa jelap? Oh, kamar jelap. Oh, gablek apa? Panu lemari, eh? Sing. Jendela, eh? Sing. Mana, kan? Sang ke tengah. Kemudian? Yo langsung gablek, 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 gablek. Eh, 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 eh. Gablek, gablek, gitu ya. Hah? Mana ada calon? Jelap ke tengah. Hah? Yo langsung gablek, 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 gablek. Mana kamu lagi? Gablek, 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 gablek. Sing gablek, gablek. Apa ada, ada? Gablek, gablek. Begitu, begitu, Bang. Bungut cita gablek, minum mémén cang pedih masih. Hah? Tahu ke canang, eh? Saja. Langsung jalan ke sanggah. Oh, mémén cita. Ini kadén ci. Kadén cang nyirimbit ci. Eh, jeneng ci nambah tua. Oh. Umur 75. Benar. 75. Misi asam urat. Tuh. Oh, oh, kena sakit sasam saram surat. Apa? Asam urat. Asam urat. Tuh, apa? Ngatur asam urat, jadi ngatur canang, yén pidan ngatur canang, jani melianan. Iya, dong. Yén pidan ngatur canang, oh, sao, jadi ngatur canang, oh, ané ban-ban mantrau. Apa gedé yang ci? Soléh jumah ya. Soléh. Iya, dong. Yén jumah cang ngatur canang, uli pidan ke jani patuh, nganggo lima, saya doang nganggo mantra. Suci kan? Maksud ci? Om, kéné canangé menék. Lima. Ada, bang sing ngerti. Oré, oré, lan. Becik wak ci, oré. Kéné maksudné kan jumah ya, eh. Ngaturin canang, sing itu. Oh. Oh, anggon lima. Jangan lima nih. Canangé betén ya. Iya, Bu. Bungut sih, Bu, saja cak kecunya, Bu. Nengke. Masuk nih ngejang canang. Oh, ngejang canang. Mapuja jadi yan pidan nganggo so, yan jadi nganggo mantra. Mantra. Jadi mantrané om tamo lapa, ngupakara guru paduka, ya namo swaha. Yan pidan. Yan pidan nganggo so. Yan apa so. Karena nganggo so? Iya, karena yan pidan aksara apa majalan. Oh, angkala nak majalan. Aksara apa majalan? Iya, ada aksara itu mesti ngunggah aksara. Ci mesebeng tuak ci. Ini lembung sing dadi urip nih. Iya, ci jangan cara paling magama. Iya, ci jangan iki caran ci. Jangan canang. Sudah apa janji? Dupa. Dupa itu api aksarané modél ang, betarané Brahma. Oh, bisa aja. Betawa ang ci, sudah kudi ang ci. Kedis. Kedis ci, yéh to. Aksarané Om, betarané Wisnu. Bisa aja nu. Modél gedé kudi ang ci. Ayah apa? Ayah ang ci né peragan angin warnané putih. Aksarané Mang, betarané Iswara, ang ong mang, angkala tinggal nunas ké pidan. Oh, Séto nama yadnya pidan. Gitu. Angkala kadang gini blok pidan. Oh, berarti Pak Dé cana janu umahé tiap hari mayadnya tuh. Tadi gitu. Ada pang 15, pang 10. Gengge. Kan mayadnya pang 15. Sing ngomong canang. Mana apa kok? Merokok. Merokok kita mayadnya. Jangan takon apa ngomong rokok. Apa? Betara Brahma ngadeg. Modél gitu. Jang di bunguté, apa isiné? Puas. Apa tuh? Iya. Betara Wisnu. Modél gitu. Sedot. Apa besu? Anus. Warnané putih. Ida Betara Iswara medal. Brahma Wisnu Iswara, telung tali tengah. Katih. Kau sebut. Rokok nih. Katih aja Betara. Lu dengan katih. Melengah ci Betara. Tuh, angkala gitu, angkala dan nunas. Apa dini patuh saoné, yan di Gianyar rata-rata. Mirip, yan Gianyar rata-rata patuh saoné, yan mémé aja masaon kéné. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang tanding, ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Coba, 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 cang di Betara nih. Nggak coba. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang tanding, ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara, kéngkén dong. Ah, minggu ké mémén ci ke merajan cang telak setruk Betara cang. Sing dadi gigi sang orang tuh nih. Cang, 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 cang. Ayo, coba dah. Cang, Betara apa dah? Setruk milu. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang tanding, ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara, nengil. Betaran cangé bongol. Ajan bener apa sih mengatur kecek kesiap ki? Tuh, ya pas ngatur ngéné, jak kurenan jak teka uling kamar. Man. Cai, cai di kurenan sih. Tuh, Pakulun. Kéné kok, Bang. Misi pintu. Misi umah sih, warna sing misi pintu. Tuh, paduka Betara. Umah cang di losmen tuh. Nah, tinggal bawa ngayam. Tuh, paduka Betara, tiang atur canang tanding, ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Lédang, Pakulun paduka Betara ngicén kerayuan. Ya pas di samping mémén cang kurenan cang. Makipa omong mémén cang. Srek. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, Pakulun. Sing nu kéto anu saoné. Nggih. Berubah. Nggih. Kulon, Bu. Cang tua-tua kén wangi. Mi. Aluh ci idup nyi makurenan mai. Kurik nyi alis iban pensil, débol nyi bungut iban lipstik, cang tua-tua lé magelem cang kén wangi. Héngal cakal bangkau. Kéto petné langsung buka Ida Betara Guru, mampal lawangé. Kriut nyengking itu kan. Engkén. Mabaos aja. Engkén. Engkén. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara Hyang Gurun cangé masih. Engkén. Sing misi ngampang lawang. Engkén. Langsung maglebug. Engkén. Nak lawangé bo berak to. Bo gitu. Langsung ulung, langsung ulung. Aduh, kal kéné ah. Betara di lebun cincin ini. Ah, engkén. Ah, tolé-toléan. Ah. Langsung mabaos lagi. Engkén. Bercanda, bercanda. Coba. Dia udah ngoyong malu dija ada Betara di lebun. Wih, lawang-lawang itu. Eh, itu abet lawang ada dia. Nah, kalau pelajaran mau di madan karang, karang dah, ada kara, ang, kara konsonan, ang aksarané. Yén pelih banci ngejang balé dadi angkara. Angkala nama iya kan kebana semua naik. Angkala karang dibagi telu. Apa tau? Umah déwa, umah manusa, umah buta. Disebut sanggah natah lebuh, sanggah umah déwa, natah umah manusa, lebuh umah buta. Oh, jumah cang sing. Engkén. Déwa to sing sanggah. Apa? Umahné. Jeroan ora. Tadi jeroan? Déwa, iya jeroan gitu kan. Sing. To jik déwa to. Sisi nawang karang, karang, kara, ang, ang to aksara. Aksara. Yén di karang aksarané ada telu, yén di manusa ada telu. Wéh, di manusa aksara. Ini aksara ang nih. Oh, ang di kolong nih. Ang di kolong. Tadi gitu. Asal betelah ya ang kolong. Ini ang. Ang. Min ah nih. Den. Di sini. Ya asal bepesu ya nih ah gitu. Oh, ah nih. Ang lawané ah. Min pertemuannya di jauh. Ini di basang. Wah, kalau Raja Cakra Gundalini. Ini waduk nih. Waduk. Waduk. Jadi ini ngudak sastra. Boleh gitu? Yang bahasa Inggris, dalam bahasa Inggris disebut dengan memasak. Cook. Oh, cook. Kuk-kuk né dini. Makanya gabung aksarané angkuk ah. Ngoyong malu dija ci maan lontar. Lontar cara kamu saya. Yén makelo berarti tawang ci. Apa? Angkuk, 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 angkuk. Sing gaul cuk bungut sing dadi kéto kan. Makanya kéto maksudnya. Patut cara raga bakti nggih. Nggih. Yén bakti raga keluar angkala jani ngudung ngubar kawinné jojoh. Dija kawinné utama. Dija. Sekalané rerama. Angkala ci sayang rerama. Ah, tuh. Nggih, apa gedé ci? Nggih. Hei, yén iba de pesuat menang nganten pelajen menah. Yén pidan ci serone nganten nu adané swadarmané rama rena ring putra. Kewajiban orang tua membayar utang kepada anak, yén ba ci nganten, benerné mau badeng, swadarmané putra rena ring rama. Kewajiban anak membayar utang kepada orang tua, bener ci bang gedé pis, udah mémén ci dengan ci pis. Mun nak mémén cangé gitu. Nggih. Oh, gaénang cang cucu pun bo gaénang. Iya, Bang Ubuh. Iya. Sing kéto, ya cang aja mémén ci wangi kéné cang. Mé, suud nyampat mah mé mau medahar mé. Bang mé bubuh né mé bang gedé pis 100. Kéto nah sayang. Udah. 100. Ngomong pis 100 kenaéng bungut ci. Inggih, ci déan bang mémén ci pis. Cang 1 juta ngemang pis sing ngorta. Ih, udah kan? 1 juta. Ci mara ngemang pis 100 ke gumi Blangsinga ci kampanye cerita gagal ci. Mila satuang ci 100 tuh. Kudang 100 wék mémén ci né. Men ci kéngkén sing wék. Yén cang sing dini lekad. Dija. Mabangkes mémén cang. Asap kudu lekad cang. Bener jeneng ci cara tapuk cunguh. Nak karena ngono di kuping lekad ci cara curah jenengné. Cunguh cara. Nah, ci sing nawang ci. Nah, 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 nah. Mot apa? Ci kudu ngemang pis? 1 juta. Iya, ini ngemang pis ci. Cang sing ngorta. Nah, nah, sing ngubat abet ci. Nah, nah cang gedé pelih ngap. Cek sok. Nah, cang gedé pelih. Sok ci. Nah, cang gedé pelih, cek. Cek gedé pelih, cang sing ngelap pelih, apa idé ci pelih cang? Sing maksudné ampura, cang sing kadé, cang sing dén ngemang. Cang sing jual ngorta, Pak. Nah, nah, cang gedé pelih. Cang ngorta bisa mikir ngigal kita cang némé gitu. Cang orang sih, némé 1 juta sih gitu. Némé rezeki ada nada. Ada rezeki nomplok ipuan, apa-apa gitu. Apa né? Pis tuh. Tadi liu kéné kudu né, dapat dek nah. Meh, 1 juta né, bapak bang panak ci gitu mémén. Kéto benak duko, asal gue bang pis mu udah mémé bamu panak. Panak ulus sama SPP, sing nu SPP panak ya gitu. Hukuman beasiswa. Sing masuk. Bengamul ke telur. Ah, dah. Mau ada kita ingat nggak? Abu-abu kayak dong. Wis demen nanti, Mem. Cai ngapa ngangon meli, cang bo ngelah, Mem. Bung, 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 manci. Suba. Ternyata si Suputra mula. Dah, di sinawan cang. Nah, cang dibeli. Parkir pidan di Peken Blahbatuh, nak duang tali, maya cang 100, maya. Karo dermawan. Langsung ke parkir. Nengil susu apa 98 katanya. Nengil. Sekarang cang ada di dermawan. Sing munyu manuk pang dasa cang parkir kebun. Boleh gitu. Ini abu dado rahayu pejalan. Bah restu cik mémé. Yén kanti rerama mang restu, cik sukses sing apa? Astung. Restu luar biasa dengan dua mang. Ah, rahayu, rahayu pejalan sing. Mémé jam aja ke jam mémé jok celep mémé kamar. Cok langsung pesu ben. Iya. Sengap. Woi, woi malu. Tak boleh. Di bedé mémé ci. Engkén mé. Woi malu. Kudu ngabut diuk kéné. Udah bediuk. Nyén nyemak pipis mémé 3 juta beden kaleng gitu. Lucu ya. Apa kan ini? Cuma pipis mémé ci kuda. Rezeki nomplok tau. Bener kuda. Juta. Dija jiman pis. Sing galeng. Kuda jiman ci. 3 juta. Mémé ci bagi. 7 juta. Men ben 2 juta. Menang tak galangnya tak kornya. Siapa punya uang ini galang? Sing saut. Eh, bungut, ci lemot durhaka, ci pulau. Mémé ci kedua aja belajar maju, eh. Cang, biar cang man satu, cang dasar, cang ulian megai. Si balik, ci bes mémé, urip, yo. Melengah, ci. Mudah bes mémé, ci balik. Nah, ini baru teman ya. Ai, lebihan ngomong. Tadi kita sih tadi, weh, yén udah bes mémé, ci ngorang. Udah, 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 weh, weh, ci masih ngerti. Ci, anduman. Ada kita? Pisané bancang ibi 500 tuh, tuh, Bu. Ih, si kéngkén deh. Kéngkén. 500 kena uli 2 juta tuh, cang bin si 500. Si man pis, nih. Ah, iya, jangan, Bang. Si bareng, si nyuang. Iya, Mas. Eh, durhaka jadi lemah. Tuh, tuh, tuh. Bagian banyak dua, nah. Dah, si main, dah, cang usah-usah, dong. Cang sing nyak berikut berdosa. Lajen masih lemau. Engkén. Eh, ci berdosa ci lemau. Benang hidup sing melah, oh, engkén. Ibi ke Batur nyén meliang montor ci lengit. Ci miang meliang ci 300. Bener, engkén. Tuh, Bang. anggon cang. Ternyata ci jelema durhaka, Mas. Montor sepaner ci to. Cang melian lengis to kadi sepaneng montor ci to. To kebogan apel to ané kokol ci bungut itu. To kaya Ida Betara durhaka to. Nggak rezeki nomplok. Cang mesin kasur cek pesu pipisé 3 juta. Oh, halo kéné. Lemah gelang ci to. Tadi sing kéto. Coba tadi ci, tadi ci turun. Tapi cang nak boman, ci boman ke Besakih. Ibu engkel. Boleh mah ke Besakih? Boleh. Tanggal 14 nginep. Oh, bok ditu, Ci. Bok, mula ke semua mana sewung. Maksudnya padat, pokoknya libur aja nih. Ibi cang kemu, bos, jam 14 lemah cang berangkat. Boleh dong. Kadi jam 9 sing man tangkil ke Pedarman, di Pedarman Ratu Pasek. Mun? Di Pandé cang mau bakti. Nih, wah, di Pasek, udah di Pandé, kok. Men di Pasek agak langah tuh. Di Pandé agak langah, di Pasek bek san, uling jam 4 bek koné, takonin cang, "Tiang pun uli ibi mriki," gitu. Nyanggo di Pandé di kota, "Oh, galang nih, nyanggo di Pandé betikan nih, kamu cang mencelep." Neke di Pandé, itu Betara Pandé, sampaikan jam Betara Pasek, tiang mriki. Bang, di Betara pun nasi jak dua tuh. Wih, kita jumah, Muspo, boy. Sing dadi kéto. Sing nyaman ke Besakih. Sing kéto, ya. Mana ke Besakih itu tujuannya apa? Apa? Besik tangkil dua selfie. Bungut ci sing kéto raga tangkil, biar nyekosek antos. Sing, ngantosang, daripada ngantosang kan lebih baik tangkil, makanya itu bola kau, Ida Betara Pandé kéné, Ida Betara. Nah, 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 yang ngira aja nguni. Pejete sobo, Bang Ci. Sing ada Ida Nerbo Betara, pupuan aja ngoto, bok, bok, bungut ci. Engkén? Sing ada nang Ida Nerbo Betara. Sing ada Nerbo Betara. Sing. Suud di mangku. Ada. Udah jauh dari suud di mangku. Dija ci Ida Nerbo Betara. Dah aja mah ci lemo nah. Busan waktu medal sesuunan barong to. Inggih. Kéngkén prajuru menika. Nah, orang kéto kan mlingin ada nak sang sami sang dong do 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 Betara. Solah. Kan debu Betara ni. Itu nak Bali hebat. Nah, hal yang tidak tampak menjadi tampak. Dari acintia tidak terpikirkan, wujudkan acintia dalam bentuk berarti orang Bali itu luar biasa. Sing Betara sih. Ini gini, nah. Pang sing anu, ci bo nyowang. Bo aman, Bumi. Bo aman, bo aman. Seken bo aman, eh? Aman, kawan barang, bo. Bang, bo mati. Serius? Ajan. Ya, bo mati, mau happy-happy, jadi. Happy, ada lagu. Mengening, mengening. Mengening, mengening. Mengening apa ci bisa? Mengening apa ci bisa? Aneh, kan? Mengening Bali bisa, mengening. Bener nih, kan? Mengening Indonesia bisa. Bener nih, Bali, nih, Bali, nih, Indonesia. Aneh, aneh, ngetren. Aneh, ngetren, kan? Gending Bali, gendingan kayak ini ulang tahun Krisna oleh-oleh, aji cok kan uli dini. Ah. Di Johannes. Nah, kayak ini, Reno, Reno. Boleh nundang apa? Ibu. Oke, gending Bali, gending Bali, gending Bali, gending Bali. Bener nih, kan? Anak ini tuh, anak sayang jatuh. Benar itu apa? Benar, kan? Lampu yang lo. Eh, kucit. Oke. Ampura yang lo. Ada Cina gelem ke di Cilempuyang, ah? Ci Vertigo lagu nih. Mana tahu angin, oh, gede, kan? Saya lebih, lalu, Bian. Nih, kan? Nyebrang kan itu? Nih, kan? Siap, sangkur. Saup, sangkol. Siap, sangkur. Rap nih, luwung tuh rap. Rap nih, kan? Bali cara tabia. Oh, bisa ya? Mulane cenik-cenik, ngai ila, la, la, wah, wah. Nama Samuel bungut. Lelen, ini kene nama aja DJ Maesa. Wah, terkenal tuh, udah Buleleng tuh. Benar. Dulu-dulu udah di mana? Oh, di mana masih kiki, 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 kiki. Benar nih, kan? Nih, kene tuh. Petang-petang umai sepi. Kurang sing ada jumah. Jelek payu jani, pintu masih mau kunci. Mau kita ke kamar mandi, dapatkan nyai itu. Wah, wah. Apa sebenarnya merek radio ci konyang isi huha huha. Lagu Dek Ule ane DJ dia bisa. Ini kan? Lagu Dek Ule ane misi DJ itu. DJ tuh Dek Ule si DJ. DJ Bulane. Sing DJ, sing nawang ki. Gini, DJ Bulane sing nak uli ibi ajanan loron aja gati. Tuh kene aja sih. Rap nih kan. Curik-curik, saman dan alang-alang. Eh, bocor. Mungkin. Dah kene nano biru ada gitu. Mula nano biru. Mana apa? Udah di mangku jani. Oh, pengiring? Ngiring, ngiring itu Betara rambut gimbal sedana. Jadi gini, nah, dia kan pura. Pura. Dia raga menggending pop. Bah. Makecaan. Makecaan, tuh, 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 tuh. Kecak yang kena. Bang Man. Kecak, kecak. Kecak. Kecak manis ABC. Itu kecap tuh, Yan. Kecak, kecak. Kene dini jang limo. Oh. Hah? Dini jang limo. Adi mai baca lima aja. Apa orang ci? Dini jang lima, eh? Oh. Sing, dibagiang ci, jang ada bagiang cai. Oh, nah, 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 nah. Seperti yang ngomong nih. Ngomong, eh. Nih, gini yang mau 400 aja. Oh, nah, nah. Bo. Bo. Bung. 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 Sing cangin. Bung. Sing cangin. Sing cangin orang bung. Cidong milu. Bung. Bung, bro, bung. Biuk tar, gitu. Milu, deh. Oh, ada demi milu. Bung, gitu, cang. Di biuk tar bareng. Nah, nah. Iya, kan? Kan ini bung, bung, bro, bung. Biuk tar. Biuk tar bareng, ci. Oh, gitu. Nah. Bung. Bung, bro, bung, biuk tar bareng, ci. Sing itu maksud cang. Bung, bung, bro, bung, biuk tar, moto, kan? Oh, bisa, bisa. Bung, bung, bro, bung, biuk tar, moto, kan? Bung, bung, bro, bung, biuk tar. Bung, bung, bro, bung, biuk tar. Bung, bung, bro, bung, bung, biuk tar. Isi kenyir. Sing, sing, sing. Bung, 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 biuk tar, titik, titik, titik. Jangan, jangan, jangan. Kesemua aja sih berangkat-berangkat nih, yo. Nah. Ayo jam 6 sore dulu naraan, eh. Nah. Wah, bau gede, Mas. Biuk tar, gitu, kan? Nah, nah, nah. Bung, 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 biuk tar. Biuk tar. Biuk tar. Bung, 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 sak de. Saman, saman. Sing, sing. Sak de, kan? Mana? Sak de. Saman semilu. Biuk sak de, kan? Saman ijo. Sak de. Sak de. Bung, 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 biuk taro, taro, tar, biuk taro, taro, tar. Sak de, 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 de. Sak de, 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 de. Sak de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du. Teno kan? De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de, du. Sing, de, de, du, de, du, de, de, Bang Beno. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, de, Beno, du, du, Beno. Sing. De, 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 du, de, du, du. De, de, du, de, du, du. Du, ini sekarang de, de, du, de, du, du. Du, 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 du. Ada ini di ade, tau. De, de, du, de, du, du, de, du, de. De, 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 du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, de. De, du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, du, de, du, de. Du, de, du, du, de. Ah! Nih, yo. De, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Biong, biong, biong. Sak, de, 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 de. Sak, biong, sak, ego, fight. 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 Bekilit. Bekilit. Ini sih bekilit. Fight, bekilit, fight, bekilit, bekilit. Fight. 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 Six, seven. Sing. Fight. Sing sama saya ini. Fight. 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 Ada, lu melengok gigi senaci nangis. Nangis. Gigi senaci. Mentangkis nih. Nggih, fight. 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 De. Du, du, de, du, de, du, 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 du. Sak biang, sak. Dewa Ji, sak. Cicing. Sejin mesaut, de. Sak biang, sing ada Dewa Ji, balu sak biang ada. Sak biang, sak biang, sak, sak biang, sak. Ih, nang tong, nang, ih, nang tong. Satu. Dua. Cang. Cang, cang, gitu. Nah, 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 nah. Satu, nang tong. Dua, nang tong. Satu, dua, tiga, empat, lima. He, he. Oh. Weh, weh. He, he, lah kemo, nah, lah kemo. He, he, gitu. Weh, weh. Gitu lah kemo. Oh, lah kemo. Hei, hei. Ci, ci lah kemo. Oh, lah kemo. Si. Si. Nah, apa orang ci? Mua, mua. Marep kemo. Nah, lah kemo bahasa siapa tuh? Di Batu Yang lah kemo. Lah ci kena apa kemo? Sekarang lah cang aja kemo. Sip. Marep kemo. Oh, bu. Marep kemo. Weh, hei. Hei, hei. Oh, ngerti ci tau? Apa? Oke, siap ya. Yuk, tanem. Lén bepelih mekelo. Adé lu, tep, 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 tep. Tuh. Sing bisa cang mah contoh. Pe. Bisa sih, kenapa? Wow. Ya, gaul coba ngomong sih, Bang. Gini, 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 gini. Ada lagi bisanya urutan tuh. Gini, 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 gini. Tambah basa-basa, tengil embunge, bang, beduek-duek to. Tengil embunge. Nih, bawa siap ya. Yuk, dah. Bentar, bentar, bentar. Aduh. Yuk, dah, Gin. Betul deh. Yuk, dah. Pakai sing jaji. Sini, Bu. Aduh, dia mau naik, naik, naik. Yuk, dah. Yes. Yes, Prabowo. Tengil, boy. Yuk, taro, taro, ta. Yuk, taro, taro, ta. Sa, de, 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 de. Sa, de, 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 de. Sa, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du, biong, biong, biong. Sa, de, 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 de. Sa, biong, sa, ego, fight, fight, fight. Beden batun matan ci amah cang. Kesema cang ore ci pait-pait kan. De, du, du, de, du, de, du, du, du. Fight, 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 fight. Sabiang, sa, sabiang, sa. Satu. Wah. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Jangan, jangan, jangan. Tapi gitu. Wih. Tapi gitu. Jangan. Oh. Nah, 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 nah. Jangan, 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 jangan. Jangan. Eh, gini, gini caranya. Oke. Ah, gini, gini. Apa, apa? Jangan, jangan. Nah, nah, nah. Oh, nih. Tengil pun. Cang, mending cang, nah, nah, uruk nih. Nah, nah, nah. Jangai, jangai. Ada, jangai, jangai. Jangai, jangai, cang si muka. Jangai, jangai. Seng, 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 jangai. Seng, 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 jangai. Sarian tentu. Dorado. Seng, seng, ini kan jangai. Ini. Macam dua kan jangai. Gede, boy. Lah, sing anyar bungut tengah isi cale. Cang balik sini. Cang balik sini. Hah? Cang balik sini. Ini apa namanya? Udah, udah, Pak, udah, Pak, pel, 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 jangan, jangan, Dek. Iya. Mau korot bungutnya. Adinya luwung sama baris gitu. Benyah, cupit, benyah. Halo, celuluk, saya bertanya. Ketika dunia sudah aman, kamu datang hari ini, siapa yang menyuruh? Bungut ci gedé, angon ci gedé. Cimet aku. Jangan, Dek. Hah? Jangan, Dek. Ini jangan. Mau palu. Pada-pada jelék, walé. Sombong ci. Kéné lu. Lu ngudiang. Lu nyén. Celuluk. Hadiah lu nyén buruan lu. Kenapa? Cel. Eh, gumi baman, nang ngudiang mai. Iya. Udah sama ini. Iya. Jadi jangan takon kéné. Kenapa lihat nama ini? Oh, ya aku takon karo kowe lho, Mas. Ayo iki sing gumi wis aman-aman kabeh. Kok sampe sing wong Jawane wis mudik. Kok dagang lalapan tutup kabeh. Sampe niki kok ngene yo. Aku boten ngertos lho kalau kowe iki apa sih tujuan. Sing ngerti yo bahasa Inggris. Halo. Celuk. Siap, siap. Kan kok kita grup kita udah keblok nih. Weh. Bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris? Bedik, bedik. Oh. Nah, bahasa Inggris nih. Yes. Boh. No. No, berarti. Tadi no ci yang ngomong bahasa Inggris. Where are you from? I'm from in Blangsinga, Temperley. Temperley. I'm from Blangsinga Temple. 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 I'm born in Blang. Ada di Temple, ada di I'm born in Blangsinga, in Pura Delem. Pura Delem. Pura Dalem. Pura Delem, Pura Beseh, en Pura Mesen, di Sepuja Wele, ngentek linggih. Sing, ini sebenarnya ini. Ini dia kita kunci. Ajak lu Bang Nawang, orang gumi balua gitu. Ini jauh. Maksud ini. Sing nawang nih, ajak lu sing nawang. Ibu cang nawang, ben cuma takon. Kan bungut gelas sebenarnya. Bungut gelas, nyetel tengah. Masalah gumi kengken. Kengken dong. Gumi jani nak nunggu, nenek. Ajak lu nak sing nawang, ha, sing kena. Ini demen ati ni sing kena. Jadi ci sing kena, pinjam ke ci kena. Lah malu nyén sebenarnya adi pada cik orang. Kemudian cik orang gumi dini sing aman. Nah, gumi semua aman ini kan. Saya ada undang. Bu barang nak lu hidup ni saya lu sing nawang. Bom bu barang bu mencungan. Ci dadi liak. Urat nang hidup. Bu barang nang hidup. Ih, ih. Awak ci banci ngomong lo. Dane Gusti Patih, jana pati, pematian, madan bu barang. Saja. Pemendong, pemetegol lah, ni madan anu bangke ada ditu di pasih, eh. Mencelep ke bangsong, langsung isi pebat, batu, mencemplung di Saya mungkin kita hidup dah aja banci, tak nu ada cara ci besi sing jejak, cang. Menjadi keken. Sing Dinga ci, dinga ci, dinga ci, dinga ci dong. Dinga ci. Apa? Oh, enong, enong. Apa? Dagang es, dagang es. Dia macam-macam dina. Dia ci acum seken orang ci pengumpul barang itu. Ini sing ada lian murid ini dan sing Iya, iya sekarang. Oh, bang. Iya, ulah gede si Madia lah, si Madia udah sangat jadi. Yang ngoyong malu. Sekarang turun. Oh, mati kayak gitu orang. Cekok banget dong. Yang lo penting dia murid ini itu. Ya ulah ulah deh, provokator deh. Provokator deh. Sudah tadi kayaknya jangan. Ini nih. Matian ya. Matian ya. Yang yo pagi hidup benyah, benyah. Benyah. Masa ini sih ya nih. Oh. Wes. Wes. Kawan ngap. Nih sing tak ketok bisa tak apa. Wes lagi. Mapi, mapi. Nah, iya, cocok. Sing mau mecacak nasi. Cacak sih ya. Nah, cuma apa kayu? Masih cari mancangan bangsa kandang. Terus apa apa nih? Apa apa apa? Oh, nah. Nah. Adi, oh, nah, cara ngorta di warung sih, yo. Sandal jangan. Merekne Luohu. Yang aku berdua sebelah. Kayu banyak benyah, nah. Nah, Galileo, nah, cok, cok, cok. Kayu sing ada. Nah, cok, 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 masak sing cok, cok, sing kita. Nih, kena, kena. Sasadia. Sasat, sing kita. Aji sing Ayo, ke puskesmas. Apa infusnya? Telepon gelap ini. Jadi gini, ci ke melaib apa sih ya? Ci melaib, ci hidup ya, ci ngoyong dini mati. Tiang kaki. Sing misi miak né. Ih, anggo ciring. Nah. Isi nak miak malu bedik ah. Kenapa isi? Nah, biar gitu. Ada mana? Ada mana? Boleh mana? Kanan dia cak sama aku lah. Sekarang mana? Bi, Bang. Masa, masa? Ya, soalnya lah. Ya. Ya, Cok. Dompet jerebut lulung kali selah tenang lipat. Eh, jadi gini. Enggak. Murid né saja ada. Ini seken pengawan barang ada. Begitu kucing. Baik, panggil ada. Baik, jalan. Saja dulu.